pues yo salgo de casa ahora, gracias a las redes sociales, porque esto está full de lleno, full de lleno. Pero llegamos ahí, como que ya lleno, pasó un poquito y empezaron a calentar. No, se fue porque aquí todo el mundo se lleno. ¿El qué? Sí. Sí, una cosa muy fuerte. Una cosa muy fuerte. Exacto. No, que las zapatillas. Y que las cómoda. Y le cantamos con el cabello en la comida. No, pero es que yo también dije que no, pero ya no, porque donde sitio que ella salió exactamente como estaba el precio de pago, donde llegó allá el gol. Sí. No, porque la realidad es que ella alcanza y le da la respuesta. Que ahí yo compré la foto. Si no lo has hecho, que no lo hagas.
no, aunque yo sepa, no tienen juego ya. Ay, bendito Dios. Esas son las cosas que a mí me chocan de ti. En serio, yo no lo puedo creer que haya salido de ti. Yo no puedo creer que se haya salido de ti. Está bien, está bien. Tienes que bajando. Dale, que baje. Está bien, está bien. Se lo puso. Todo junto, pero no lo muevas. No lo tapas. No, no, porque es más para adentro. Dile que esperen un momento y se la ponemos. ¡Tiempo! No se pueden esperar. No, ¿verdad? Sí, no. No, no me molesta, Luna. Ajá. Claro que sí, a tu maíz me llamó. Claro que sí. Tú sabes que mejor. Perfecto. Yo saco la impresora a las 10:30 y estoy ready. Ah, perfecto. Pues siempre con Mari conmigo, si Dios quiere. Dale, chulita. Dale. Por lo menos hoy llegaron a mi cuenta. Sí. Eso, ajá. Es que la niña, yo creo que no sé si lo corta. Que lo envíe, ¿verdad? Va afuera. Ah, va afuera. Tenía mucha energía.
Adiós, ¿qué pasó? Mira, que están jugando Messi.
toca.